Loron di'ak ba haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós rai-li'ur, ne'ebé daudaun ne'e akompaña live streaming husi Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk ho ha'u, Evaristo Soares Martins, ita sei ko'alia kona-ba reflesaun ba loron konsulta populár 30 de agostu. Atu hatene asuntu ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, joven rezisténsia ida ho naran Luciano Valentim ka Luciano Valentim da Conceição, ka naran kódigu rezisténsia ho naran Timor Mobere. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu bele konvida ha'u mai iha fatin ida-ne'e. Oke. Obrigadu barak prezensa iha estúdiu. Loron balun tan, Timor-Leste sei komemora loron konsulta populár ba dala 25. Ne'ebé liuhusi komité fó ba, komité orientadór 25, organiza komisaun konsulta populár ba dala 25 ne'e. Husi invazaun to'o loron konsulta populár, rekorda fali istória pasadu nian, ita-boot mós nu'udar juventude rezisténsia ida. Saida mak ita-boot lembra kona-ba invazaun Indonézia iha Timor? Bem, na altura ne'ebá komu ita-nia rai sei bolu Timor Portugés, ou inglés dehan Portuguese Timor, tanba koloniza hela ita mak nasaun Portugal. Klaru ke tempu ne'ebá ha'u ho idade ki'ikoan, ha'u moris iha 1972, invazaun akontese iha dezembru 1975. Hanesan mós labarik sira seluk-seluk, ha'u la iha oportunidade, nu'udar umanu infantíl ida ne'ebé ke bele goza ninia direitu labarik nian. Direitu labarik nian. Tanba ho konflitu, ho invazaun Forsas Armadas Indonézia, ida ne'ebé la'ós de'it estraga ema nia sasán, maibé mós ema nia vida. Vida. Invazaun akontese 7 de dezembru 75 iha dadeer-saan, ne'e iha Dili laran no mós fatin balu. Maibé iha ha'u-nia rai, ke ha'u moris, aldeia naran Irara. Irara. Populasaun tempu ne'ebá mais ou menos 600 e tal pessoas. Família la to'o 200. Aldeia ki'ikoan ida. Faz parte ba suku Fuiloro, postu Lospalos Vila. De facto, militár Indonézia tama iha ami-nia área Lospalos iha início de fevereiro 1976. 76. Quer dizer, liu ona fulan ida liu uitoan mak foin tama iha parte Lospalos nian. Maibé tempu ne'ebá, parte Movimentu Libertasaun ou Fretilin organiza di'ak tebetebes, iha estrutura sivíl, ka polítika no mós estrutura militár. Postu sira ne'ebé iha parte konsellu ou distritu Lautém, konsellu Lautém. Kada postu iha ninia xefe sivíl, ka líder polítiku no mós xefe militár. Ho nune'e bainhira militár Indonézia tama iha parte Lospalos, fasil para bele organiza malu. Pelumenus antes semana rua tolu militár tama iha ne'ebá, populasaun evakua ona ba fatin seluk. Ha'u ho ha'u-nia família, tempu ne'ebá ho idade tinan 3 mais ou menos. Ami sai ona husi ami-nia aldeia Irara, ba hela fatin seluk, kilómetru 1 resin hanesan ne'e. I enkuantu militár Indonézia tama ba ami-nia aldeia, klaru ke sunu uma hotu, i ami ne'ebé iha tiha ona ai-laran, husi tempu ba tempu, ami tenke muda husi fatin ida ba fatin seluk. I vida normál nu'udar labarik, ha'u la hetan, ha'u la goza, hanesan mós ema barbarak ne'ebé mak ami moris iha era ka jerasaun hanesan. Tanba saida mak iha tempu ne'ebá karik iha presaun ka iha? Bem, tanba tama ona ba iha konflitu militár laran, ne'e? Tama ona ba iha funu. Maioria zona libertada, tempu ne'ebá bolu baze de apoiu, sei kontrola husi Fretilin. Maibé Fretilin ne'ebé mak kontrola, tenta organiza i mobiliza ninia ema, komunidade baibain, mas ho rekursu ne'ebé mínimu liu. Por ezemplu, se labarik sira moras, la iha ai-moruk ruma, ou labarik sira presiza roupa, la iha roupa, i labarik sira, klaru ke la iha oportunidade atu tama ba eskola, tanba iha ai-laran la iha eskola. Além de ida-ne'e, loron ba loron, Forsas Armadas Indonézia, liuhusi terrestre, Angkatan Darat, halo operasaun kontra ami povu baibain, no mós militár FALINTIL no FRETILIN, i husi parte tasi laran, Marina Indonézia, sira mós de vez em quando tiru ho kilat boot, no mós husi parte Forsa Aérea mós dala barak, liuliu iha 77 ba 78, kuaze loroloron hatún kilat boboot sira, bolu dehan bomba, ba komunidade ou fatin sira ne'ebé mak ami subar ka ami hela. Oke. Iha tinan 1978 nia rohan, ita ho nia família hamutuk ho FRETILIN, ho ka FALINTIL, reziste iha foho Matebian. Saida mak ita-boot hatene kona-ba batalla ikus iha foho Matebian molok monu ba militár Indonézia sira-nia liman? Bem, enkuantu ha'u-nia idade tinan 5 ba tinan 6, tama ona ba iha jullu, agostu, setembru 78, situasaun buat ne'ebé ha'u sei lembra difisil tebetebes. Difisil. Iha fatin ida iha Matebian tutun, ami mais ou menos depende istoriadór sira, ou hakerek iha livru dehan 140 mil pessoas. 140. Ema baibain, komunidades baibain, ke husi konsellu, ohin loron bolu munisípiu, tolu bá konsentra hotu iha ne'ebá. Viqueque, Baucau, no ami Lautém. Parte Lautém nian, ha'u bele hatete dehan, suku hotu-hotu nia ema bá konsentra iha ne'ebá. Iha ne'ebá. Balu uitoan de'it tanba ho situasaun la hanesan. La hanesan. Maibé ha'u-nia suku Fuiloro, ou pelumenus ha'u-nia aldeia, kuaze bá hotu iha Matebian. Iha entre juñu, jullu, agostu, setembru 78, dala ida, pelumenus, Forsa Aérea Indonézia hatún bomba dala tolu. Dala tolu, iha Matebian. Ba fatin sira ne'ebé deskonfia ou identifika nu'udar komunidade sira-nia fatin. I kuaze loroloron, la'ós kuaze, maibé akontese loroloron, ema mate. Ema mate. Iha fatin ida ke ha'u haluha ninia naran, iha fatuk kuak boot ida, ke komunidade sira bá subar iha laran. Se la sala maluk sira husi parte Makasae nian. Makasae. 70 e tal pessoas, inklui labarik, ferik, no katuas sira, bá subar tanba militár sira tiru ho husi aviaun. Sira bá subar, i bainhira hatún bomba, bomba ida bá kona fali fatuk boot ida, fatuk ne'e bá taka fali odamatan, ou dalan ne'ebé tama iha kuak laran, fatuk kuak laran. Nune'e ita-nia ema sira-ne'e mate neineik de'it iha fatuk kuak laran. Bahasa Indonesia karik, dikubur secara hidup-hidup. I além de sira iha fatuk kuak laran, iha mós 20 e tal pessoas iha liur mak inklui mate hotu. Ida-ne'e akontese mais ou menos 300 metros husi fatin ne'ebé ami subar. I aat liután, iha tama ona ba iha outubru, setembru, outubru, ami iha Matebian leten la iha fatin atu bá kuru bee. Ema ho númeru boot, 140 mil pessoas, oinsá atu bá kuru bee. Loron ida, ha'u-nia aman kous ha'u bá kuru bee fatin ida, dadeer-saan, mais ou menos tuku 8 ami to'o iha fatin ida, nia tenke forma. Nia husik ha'u ho labarik sira seluk-seluk ne'ebé nia inan-aman sira lori. Ami tenke bá subar iha fatuk seluk. Mais ou menos oras 7, 8 mak ha'u-nia aman foin fila fali mai ho bee uitoan. Maibé iha fatin ne'ebá, identifika ona husi Forsa Espesiál Indonézia, ke tempu ne'ebá bolu RPKD, seidauk Kopassus, hamutuk ho marineirus Indonézia, Entaun loraik ida helikópteru rua bá hatún forsa espesiál iha bee-matan ne'e nia leten. Ke forsa sira-ne'e hateke mai haree mós ema forma Bakurube, i ema sira ne'ebé Bakurube mós haree hela forsa iha sorin. I forsa ne'e à vontade tiru ema depende sira-nia gostu, depende sira-nia hakarak. Ita komunidade, inklui ha'u-nia aman, sira la iha opsaun seluk. Se sira la bá konsege kuru bee, entaun ami mate hotu. Tanba bee la iha. Bee la iha, sin. Se bá kuru bee mak konsege moris, entaun nia bele salva ami família lubuk ida. Ida-ne'e esperiénsia ida ke ita kompara ho nasaun seluk tuir siénsia, istória kontemporánea, polítika konflitu la akontese iha rai seluk. I tama ona ba iha Novembru, dia 21 kalan boot, señór Ministru Finansas RDTL nian, señór Juvenal Inácio, ke tempu hanesan nia nu'udar Komisáriu Polítika Ponta Leste, ami-nia ulun boot Ponta Leste nian. Nia hamutuk ho adjuntu na'in-tolu, señór Xanana Gusmão, i adjuntu Mahunu Bulere Karatayanu no adjuntu Fernando Chai. Bolu líder sira, bolu kuadrus sivíl sira, i halo esklaresimentu ida. Esklaresimentu mais ou menus halo loraik tuku 3, ke ha'u labarik, mas ami mós bá haree hotu. Esklaresimentu hatete hanesan ne'e. Komesa agora, kalan atu tama ba loron 22, ita sei fahe malu. Sivíl sira hotu-hotu tun ba vila laran, imi-nia fizik mak hamutuk ho militár Indonézia, ou inimigu, invazór sira, mas imi-nia laran nafatin hamutuk ho ami. Imi bele iha ne'ebé, ita sei servisu hamutuk, buka dalan nafatin servisu hamutuk, to'o loron ida ita atinje ita-nia liberdade ka independénsia. Palavra hato'o husi Juvenal Inácio, Komisáriu Juvenal Inácio, no mós ho adjuntu na'in-tolu ne'e. Entaun, kuandu ami fahe malu, ou ema fahe malu, to'o kalan boot, dia seguinte, dia 22, militár ou kuadrus sira ne'ebé mak baibain la'o ho ami, la iha nein ida mak iha ne'ebá. Ami sivíl de'it ona. Ho nune'e, ida-ida tenke la'o tuir inan-aman hakarak lori ba ne'ebé. I liu tiha loron ida, dadeer-saan, ha'u ho ha'u-nia família, ha'u-nia inan-aman ho ha'u-nia maun, bin i alin ida. Derrepente, iha ami-nia oin, ami sei la'o, iha ami-nia oin militár Indonézia iha ne'ebá ona. Entaun, sira kaer ami, i ha'u-nia maun ida la'o fali ho ha'u-nia tiun seluk ida, sira bá fali fatin seluk. Husi ne'ebá, militár Indonézia sira akompaña ami, bá tama iha postu Quelicai. Postu Quelicai. Husi Quelicai, ami la'o tuir dalan, mai to'o iha Laga nian. Depois la'o neineik, pelumenus han semana ida to'o iha Lospalos Vila. Situasaun difisil seluk sei mosu tan, iha 1979 nia laran, no 80 nia laran. Tanba ami ne'ebé família ha'u-nian, hamutuk ho família, xefe família seluk-seluk, ke la to'o 200 famílias. Ami la bá hela fali ami-nia orijen, aldeia ka povoasaun, maibé realoka fila fali ba iha vila laran. Vila laran. Jeografikamente iha Komandu Distritu Militár ninia kotuk. Iha lokasi ou Kuartél Jerál Militár Kodim ninia kotuk. Liu tiha fulan hira mak ami foin rona, militár sira halo desizaun ida-ne'e, tanba joven iha ha'u-nia aldeia, tempu ne'ebá, na'in 24, sei hamutuk ho Fretilin ou Falintil iha ai-laran. No mós ema sivíl, besik 20 mak sei hamutuk mós ho Fretilin iha ai-laran. Entaun sira uza meius ida-ne'e, métodu ida-ne'e, oinsá para bele kontrola ou monitoriza nafatin ami-nia atividades, para labele halo kontaktu ho ha'u-nia primu sira, ho ha'u-nia tiun-tian sira iha ai-laran. Ho nune'e mentalmente sira bele aseita okupasaun Indonézia para bele mai rende. Liu tiha mais ou menus tinan ida iha fatin refere ami hela, iha fulan Abríl, depois maka akontese masakre ba ha'u-nia família. Oke. Agora, hafoin husi Matebian to'o Lospalos Vila. Agora, ita-boot bele konta uitoan, hafoin iha Lospalos Vila, katak oinsá ho masakre ne'ebé akontese ba ita-boot sira-nia família. Iha Lospalos Vila ne'e, hanesan ohin ha'u hatete, iha períodu 79, 80, kuadrus sivíl Fretilin nian balu ne'ebé maka saúde la permite para atu reziste iha ai-laran, ou balu mós ho mensajen polítika ne'ebé ohin señór Komisáriu Juvenal Inácio hato'o, no mós señór Adjuntu na'in-tolu hatete, katak ita bele fahe malu ona, sivíl sira bele rende, ou bele ona ba vila laran, naran katak nafatin fó hanoin ba ita-nia luta. Ho nune'e sivíl lubuk ida mós tun mai, inklui sivíl ou kuadrus polítiku balu. 79, 80 ne'e, militár Indonézia halo operasaun husi uma ba uma, husi fatin ida ba fatin seluk, identifika ema ne'ebé uluk nu'udar kuadrus Fretilin, ou nu'udar kuadru militár, FALINTIL, sira kaer, lori ba postu militár sira, ou lori ba komandu distritu militár, ou kuartél militár distritu nian, i depois halakon sira-nia vida. Agora, masakre ne'ebé akontese ba ha'u-nia família, tempu ne'ebá ha'u ho idade 8, tinan 8, atu ba tinan 8. Loron ida, ha'u-nia aman, hamutuk ho nia maun-alin sira, primu sira, ema na'in 11, foin la'o ba buka hahán, tanba la iha kondisaun. Sira la'o mais ou menus kilómetru ida resin uitoan. Militár Indonézia sira, husi Batallaun 745, 745. Ke maioria, tempu ne'ebá maioria, ita-nia ema Timor. Timor. Sira ne'ebé mak uluk, iha 75, bainhira UDT halo golpe kontra Fretilin, sira-ne'e halai tama iha Timor Indonézia. Entaun Indonézia sira rekruta sira tama iha Forsas Armadas Indonézia, inklui iha Batallaun 745. Sira kaer ha'u-nia aman no ninia primus irmãos sira, ema 12. 11 iha família sira-nia oin, sira tortura, i oho la'ós tiru ho kilat, maibé oho ho katana, oho ho tudik. Ida konsege halai. 11 mate iha fatin. Mate iha fatin. Iha tempu hanesan, feto na'in 18, idade entre 14, tinan 14 ba tinan 40 resin. Feto na'in 18, ha'u-nia primas rasik, ha'u-nia tian rasik, sira kaer lori ba Lospalos Vila, halo molik, estraga sira-nia isin, ke buat balu ha'u-nia mentál la atu ko'alia. Halo molik sira haruka marsa iha Lospalos Vila laran durante oras 2 ho balu. Liu tiha ida-ne'e, lori fali ba ami-nia aldeia. Akompaña husi komandu militár no mós kuadru sivíl Lospalos nian. Entre feto na'in 18, feto na'in haat mak minoridade. Idade seidauk to'o 17. Feto na'in haat ne'e, sira uza nu'udar inglés dehan slave sex ba interese militár Indonézia sira-nian. I ha'u bele hatete loloos, durante tinan 24, violasaun oioin akontese iha Timor laran. Militár sira prátika de torturasaun, uza métodu oioin. Mas iha istória seidauk iha halo molik feto ho númeru hanesan ha'u temi, 18, haruka sira la'o molik marsa iha vila laran. Ne'e só iha Lospalos de'it, ha'u-nia família de'it akontese. Komu situasaun ne'e liu tiha, loron ida, ami família bá ezije ba padre pároku, ke tempu ne'e ba ema Espanhol ida, naran Afonso Maria Nacher, bá husu tulun ba nia. Nia bá ko'alia ho autoridade militár sira no sivíl sira. I ami konsege bá duni iha fatin ne'ebé oho ha'u-nia aman, ha'u-nia tiu sira, i ho situasaun emerjénsia haloot sira-nia isin. Mas la tuir tradisaun, la tuir kultura, standar ne'ebé iha. Oke. Agora depois família barak mate. Agora, oinsá ita moris sein inan-aman? Bem, liu ida-ne'e ha'u bá hela ho ha'u-nia avó husi ha'u-nia inan ninian. I tama ba tinan 1983, padre, ohin ha'u temi, Afonso Maria Nacher muda fali ba iha Fatumaka, padre pároku naran Luis de Preto, misionáriu italianu ida, salezianu. Nia komu haree situasaun ne'ebé akontese ba labarik hanesan ha'u, lubuk ida, entaun loke orfanatus iha Misaun Fuiloro naran Orfanatu Dom Bosco. Ha'u ho idade tinan 12, ho ha'u-nia kolega sira, mane hotu na altura, ho feto na'in-tolu. Ami esperiénsia hanesan hotu, inan-aman, bapa maka oho. Ami bá tama iha orfanatus refere. I komu situasaun difisil, iha ne'ebá dala ruma operasaun laran, militár sira tama iha ami-nia asrama, ami-nia hela-fatin, bá uza ami-nia koziña hodi te'in. Entaun padre foun ida naran Walter van Wouwe, misionáriu husi Béljika, nia muda fali ami ba iha Misaun Lospalos nian. Entaun desde 1985, ami hela iha Misaun Parókia Lospalos, ke kontinua bolu Orfanatu Dom Bosco. I husi ne'ebá, komu hanesan ohin ha'u temi, aldeia ki'ikoan ne'ebé ha'u pertense ba, joven na'in 24 kontinua iha laran, sivíl sira balu iha tiha ona vila laran, halai tan fali ba iha laran, aumenta tan. Ho nune'e, esperiénsia ohin ba iha ai-laran, haree ho matan sofrimentu oinsá, la goza priviléjiu nu'udar labarik la iha, mai ita-nia vila laran situasaun akontese tan, masakre ba ha'u-nia família. Entaun, la iha opsaun seluk, mezmu ho vida ki'ik, maibé entre ami orfanatu sira mós, maioria nia aman, inan, uluk bapa mak oho, família mesak líder Fretilin, ou kuadru ativu Fretilin, uluk no tempu ne'ebá. Entaun, ami sempre akompaña mós situasaun polítika. I ha'u sei lembra, iha tinan ne'ebá, bainhira ami iha orfanatus laran, kuandu vizita padre ruma, amu ruma ne'ebé mai husi Roma, ami dala ruma depois de reza iha konversa, entaun ami husu, bainhira maka situasaun ne'e bele termina, finaliza. Finaliza. I padre sira hatete dehan presiza reza. Konflitu hotu-hotu iha mundu sempre iha ninia rohan. Ne'ebé presiza reza i imi presiza estuda didi'ak ba. Maibé, aleinde ida-ne'e, padre balu mós, ami hatene iha ligasaun ho ami-nia, ho ha'u-nia maun sira, primu sira iha laran. Nune'e, de vez em quando, ami ko'alia kona-ba direitus umanus, ke tempu ne'ebá ami-nia koñesimentu mós menus liu, maibé indiretamente hanesan fó motivasaun oinsá para ami bele kontinua luta ou mehi povu barak ninian. Oke. Hafoin husi Lospalos mai fali Dili, bele hatene tanbasá militár Indonézia sira kaer ita iha Dili, no sá torturasaun ita-boot hasoru iha tempu ne'ebá? Ya, ha'u, depois de Lospalos, padre sei manda uluk ha'u ba eskola iha Fatumaka, tama iha semináriu. Maibé parese dalan atu sai am lulik la'ós opsaun ba ha'u. Nune'e liu tiha tinan ida padre ohin ha'u temi, naran Walter Wanbobe, manda fali ha'u mai eskola SMP kelas 3 iha Paulus Enam. Enam, Paulus Sestu. Enkuantu ha'u mai iha Paulus Enam, tinan ida antes ha'u muda mai eskola ne'e, padre lori ha'u mai iha Dili, i ha'u bá vizita ha'u-nia tian, ou família balu iha Kuluhun, hela iha bengkel Akam nia kotuk. Ha'u hetan señora ida ke naran Virginia, uluk iha ai-laran hotu, dala hira hetan detensaun i tortura. Ha'u hetan mós tia ida husi Lospalos, ne'ebé ke ninia família lubuk ida iha ai-laran, tia ne'e uluk desterra iha Ataúro. Komu ami hetan malu, ha'u hatete dehan ha'u Padre Walter mak lori mai Dili, i iha emosionál, ami iha hanesan interese komún ida. I tempu ne'ebá komu ha'u-nia maun, primus, na'in hira kedas iha ai-laran, ida maka agora Brigadeiru Jenerál, Major Jenerál Aluk Descartes. Entaun komu ami iha ligasaun, i susar tebetebes sira iha ai-laran atu hetan asisténsia ruma. Tanba ami família mesak iha Lospalos, ami kbiit ekonomikamente la to'o. La to'o. Se ha'u-nia primu sira, tiun sira iha laran, presiza ai-moruk, parasetamol, musan ida de'it mós dala ruma ami labele hola. Musan ida de'it. Satán se sira presiza musan lima, musan 20. Se sira kanek, presiza ai-moruk ruma atu kura, sira hato'o informasaun mai, ami la iha kbiit atu buka ai-moruk refere. Maibé iha ema ida rua iha Dili, ne'ebé simpatia ba ita-nia luta, ne'ebé ke ami koñese, ami bele halo ligasaun. Ho nune'e, ha'u husu ba tia na'in-rua iha Kuluhun. Oinsá se fatin iha Kuluhun ne'e, ita bele uza hanesan kaixa jerál ida. Kaixa jerál. Katak maun sira iha Lospalos, iha ai-laran, manda surat ruma mai, manda informasaun ruma mai, mai iha ne'e, depois mak fahe fali ba ema seluk. Seluk. Iha ne'e, se iha dokumentus ruma iha Dili, tanba tempu ne'ebá, atu hetan informasaun sobre ita-nia luta la fasil. La fasil. Maun sira iha ai-laran, dadeer ou kalan, sira akompaña, pelumenus rádiu tolu. Rádiu BBC London, se sira hatene bahasa Indonesia, versaun Indonesia. Rádiu Austrália, ho lian Indonesia, ABC. ABC. No mós ho Rádiu Suíça Internacional, Suíça Internacional, ho lian portugés. Dala ruma mós ho Rádiu Fransés Internacional, ho lian portugés. Dala ruma. Sira kuandu rona, iha ai-laran kuandu rona temi dehan East Timor, ou Timor-Leste, ne'e atu temi dehan integrasaun ka, ou luta ba ukun-an, naran katak naran ne'e sai East Timor, sira sente kontente demais. Kontente. Ami sira iha vila laran mós hanesan. Tempu ne'ebá iha 1986, 87, 88, kuandu ha'u mai iha Dili, halo ligasaun ho tia sira Kuluhun. Iha parte Bemori, iha sekretariadu ida ba rezisténsia bolu OJECTIL. La'ós OJETIL, mas OJECTIL. OJECTIL. Organizasaun Juventude Katólika Timor-Leste. Ke ha'u-nia primu na'in-tolu mós stand-by iha ne'ebá. Ida naran Zito, ke mate bian ona, mate iha Portugal em 1995 ou 6. Ninia alin naran Arlindo, ho primu ida fali naran Ponciano Cristóvão. Iha mós ha'u-nia líder Fretilin ida uluk iha Lospalos, naran Enfermeiru Andrade, ninia oan agora iha komité orientadór ne'e, naran Nuno Corvelho. Sira iha sekretariadu ne'ebá. Entaun iha ne'ebá iha fotokopi dokumentus ne'ebé halo kopi tutan ba beibeik ona, mai husi Inglaterra. Revista ida, buletin ida naran Tapol, Tahanan Politik. Revista ne'e ho inglés. Ne'e kopi tutan ba malu, oinsá ami bele hetan i manda fali ba ai-laran. No mós jornais seluk husi Portugal ka Austrália, ne'ebé publikasaun ne'e kona-ba, por ezemplu, Ramos Horta nia foto, ho saida mak nia halo iha ONU. Ou kona-ba deputadu ida ka, ou ministru ida rai Europa ne'ebá ka, ou keta Mosambike nia prezidente ko'alia sobre Timor. Sai iha jornál ida, jornál ne'e halo kópia, depois rai didi'ak, segredu, ema labele, públiku labele haree, tanba kuandu hatene, ida-ne'e mós risco da vida, ne'e, bele oho tan ita. Tau dokumentu sira-ne'e ami rai, ha'u tau ou hatete para bá entrega iha Kuluhun, depois manda fali ba ai-laran. Mas la'ós parte informasaun de'it. Iha Dili laran, iha ha'u-nia esperiénsia rasik, iha 1987, ha'u-nia kolega Same oan ida iha Tahu laran, ne'ebé ke ami kuaze loroloron hamutuk, lori ha'u bá iha fatin ida Becora, Kuluhun ne'ebá hetan señór ida enfermeiru senior, ke nasionalista tebetebes, ema revolusionáriu, naran enfermeiru Matias. Husi ne'ebá, ha'u konsege hetan apoius balu. Apoiu ne'e hanesan ai-moruk, no mós matéria seluk. Liuliu sapatu botas ida ne'ebé ba bele uza konfortavel iha ai-laran. Através de tiu matebian ida-ne'e, nia mobiliza ba nia kolega sira Dili laran, entaun fó sasán lubuk ida bá konsentra iha Kuluhun, liu fali maluk balu ne'ebé kaer bis ka servisu hanesan konjak ba bis ninian, hodi bele tula fali ba iha Lospalos, to'o ne'ebá para manda ba iha ai-laran. Liga ho ha'u-nia esperiénsia rasik, hanesan ohin ita husu, oinsá hetan torturasaun iha Dili laran. Tempu ne'ebá iha fulan Maiu, Juñu. Ebtanas, ha'u la hatene alin sira sei hatene, mas tempu Indonézia ezame nasionál bolu dehan Ebtanas. Iha mata pelajaran ida, subjek ida, bolu kesenian, ka múzika. Iha ne'ebá testu ne'e iha oin rua. Ida eskrita, tertulis, ida praktek, ita bá kanta. Rua ne'e sei foti ninia valór hotu. Entaun bainhira iha faze ida atu kanta, ha'u husu ba ha'u-nia profesór. Ha'u dehan, profesór, atu kanta ne'e tenke kanta mesak-mesak, ida-ida, ka bele kanta em grupo, na'in-rua, na'in-tolu, na'in-haat? Profesór bele? Hatete dehan bele, na'in-rua, na'in-tolu, la iha problema. Ho nune'e iha ami-nia sala laran, tempu ne'ebá ha'u idade 16 ba 17. Iha ha'u-nia sala laran, ha'u bolu ha'u-nia maluk ne'ebé mak ami iha grupu ida. Ida naran Ximenes, ema Likisá. Ida naran Jorge Corvelho, ohin loron membru PNTL. Ida fali Hélio Pires. Na'in-tolu hamutuk ho ha'u, ami na'in-haat. Iha ha'u-nia kolega sira-nia oin, profesór hamriik iha sorin. Ami kanta, ha'u mak dirije, múzika Bandeira Fretilin Rin Besiasu. Ami kanta ida-ne'e. Kolegas balu, ou barak, sente xoke, ta'uk, mestre mós hakfodak, i ami kanta to'o hotu. Mestre husik. Husik de'it. Kuandu ami kanta hotu liu tiha, ami, ha'u sente, pá, ita susesu boot. Mas ha'u la hatene saida mak sei akontese. Liu tiha loron rua, komu ha'u-nia hela fatin iha Kuluhun, kalan militár sira bá aserka uma ne'ebé ha'u hela. Iha kareta tolu, ho motór haat ou lima. Kareta tolu ne'e operasaun konjunta. Konjunta. Intelijénsia, ke tempu ne'ebá bolu SGI, Satuan Gabungan Intelijen, ke kompostu husi Korem, Kolakops, no mós Batalion 745 i Garnizon Ibu Kota, Garnizon Dili. Depois tan ho Forsa Espesiál rasik. Bainhira tuku, besik tuku 8 ha'u atu tama ba ha'u-nia uma, husi estrada boot, tiu ida ne'ebé hela besik ha'u, hetan ha'u dehan, labarik, ó halai ona. Situasaun la di'ak, militár sira serka ó-nia uma. Entaun ha'u konsege atu halai, sira tuir kedas. Mas ha'u konsege halai duni, tama iha Bemori laran. Bemori, ya. Vila, suku Bemori. I la to'o metru 40 hanesan ne'e sira kaer ha'u iha ne'ebá. Kalan ne'e duni. I ha'u sei lembra komu militár Indonézia sira uza mós ita-nia maluk timoroan nu'udar sira-nia liman ain, ne'e, xefe, ou membrus intelijénsia. Ita-nia maluk laga oan ida naran Tome Gama, nia membru ba, faz parte ba seksaun intelijénsia Komandu Resort Militár, Korem Dili. Nia mak kaer uluk ha'u, depois maka militár seluk bá kaer. Depois sira hatama ha'u iha kareta ida nia laran, bá to'o iha Korem Kaikoli, ke ohin loron kuartél jerál ba PNTL nian. Kalan ne'e sira la husu ha'u buat ida, sira baku de'it ha'u iha sala ida ke ha'u mesak. Liu tiha loron rua, ida ba rua, lori ha'u mai fali iha Kolmera. Ohin loron besik tribunál Dili nian, sorin tun tan mai uitoan. Fatin torturasaun ba rezisténsia nian. Ha'u hetan torturasaun modelu oioin. Uza xoke ho elétriku, i to'o faze ida, tempu ne'ebá ha'u komu krekas, ne'e. Hatama ha'u iha bidon ida, depois mak dudu bá dudu mai. Iha mós maluk timoroan balu ne'ebé mak hetan mós kastigu ne'ebá, mas ha'u la koñese nein ema ida. Atu bá loron tolu, dadeer-saan, mais ou menus tuku 9, feto ida tama iha ha'u-nia kuartu laran. Señora ida, nia idade besik 30. Nia lori hahán uitoan ba ha'u. Dehan, alin, han bá. Mas ha'u deskonfia hahán ne'e keta tau ona venenu buat ruma, nune'e ha'u dehan ha'u la, ha'u nonook de'it, ha'u dehan ha'u la han. Depois nia dehan han bá, han ne'e la iha problema. Ita presiza han, ita-nia rezisténsia presiza di'ak. Mas ha'u lakohi han nafatin. Depois nia husu ha'u-nia naran, loloos ha'u la fó nafatin. Nia sai, liu tiha minutu 3, 4 nia tama fali. I nia hatete, feto ne'e dehan, alin, informasaun ne'ebé ha'u rona ita-boot nia kazu ne'e todan uitoan. Bele bá oho ita, ou bele halakon ita-nia vida, ita la hatene. Mas alin hatete alin nia naran loloos mai ha'u, ita husi ne'ebé. Para ha'u hato'o informasaun ne'e ba ita-nia família sira. Tanba dala ruma, iha tempu badak alin sei lakon husi ne'e. Entaun komesa ha'u hanoin, epá, ema ne'e keta ema di'ak karik. Ha'u hatete ba nia. Ha'u dehan padre ida malai hela iha Lospalos naran Walter Van Bobe. Nia ha'u-nia aman hakiak. Nia agora iha Lospalos. Alin ou mana bele ajuda ha'u bá iha Lecidere, bá iha Dom Ximenes Belo ninia uma. Hatete, temi de'it ha'u-nia naran, dehan Luciano, Padre Walter Van Bobe ninia oan hakiak, agora iha tahanan Kolmera. Mana ne'e la ko'alia nein liafuan ida, nia sai kedas husi fatin kuartu laran. Nia sai ona. La to'o oras ida, major polísia ida, naran Goris Mere, agora nia reforma ona Indonézia ho fitun-tolu. La to'o oras ida, nia to'o mai. Nia dehan ita mak Luciano, ha'u dehan sin. Ha'u. Nia lalika ta'uk. Bispu Dioseze Dili, Dom Ximenes Belo mak haruka ha'u mai. Nia husu ha'u atu buka identifika ita-boot, dehan lakon tiha ona loron tolu. Iha ne'ebé ami buka la hetan, mas agora ita-boot iha ne'e. Ne'ebé agora ema sei la estraga ita. Entaun, depois nia mós fila fali. Dia seguinte, dadeer-saan, husi fatin ida-ne'e duni. Panglima ida uluk hela iha ne'e, uma parese sorin ba naran Brigadeiru Jenerál Mulyadi. Nia mak Panglima Komandu Pelaksana Operasi Timor Timur, Kolakops. Iha ninia okos iha koronél ida naran Gatot Purwanto. Iha ninia okos fali Letnan Koronél ida naran Sjafrie Sjamsoeddin, ke aban-bainrua nia sai Ministru Defeza Indonézia, agora daudaun nia asesór prinsipál Ministru Defeza Prabowo ninian. Dadeer-saan tuku 8 hanesan ne'e, Panglima ne'e haruka ninia elementu ida bá ho kareta jeep militár Indonézia nian, kapitaun ida ho sarjentu ida, bá foti ha'u mai, to'o iha Panglima nia uma. Iha sorin ne'e. Parese ke fatin ne'e mak agora uza ona ba Galeria Vivo Señór Prezidente Ramos Horta nian. Ramos Horta. Ha'u to'o iha ne'ebá, Panglima tuur, hamutuk ho koronél na'in-rua, ho timoroan seluk ida, ke árabe, naran Jafar Alkatiri, Señór Mari Alkatiri nia maun. Nia tuur iha ne'e sorin. Entaun Panglima hatete hanesan ne'e: Ita-boot, Padre Walter ninia oan hakiak. Ohin, ami sei lori ita-boot, kama Padre Walter iha Lospalos, ami sei lori ita ba Lecidere, ba entrega ba Bispu Ximenes Belo. Mas antes ba, ami presiza informasaun balu. Panglima ko'alia hanesan ne'e, nia sai ona husi sala ne'ebé ami tuur, Señór Jafar Alkatiri maka entrevista fali ha'u. Tanba saida mak ita halo ida-ne'e, sé mak iha ita-boot ninia kotuk, ita-nia maun sira, tiun sira iha ai-laran, sé-sé mak iha Dili ne'e servisu ho sira, sá matéria, sá sasán mak ita-boot sira suporta nia. Ha'u hatete, ha'u halo por konsiénsia ha'u rasik. Se ha'u-nia maun, ha'u-nia tiu iha laran, ne'e ha'u-nia maun, ha'u-nia tiu, ha'u labele nega sira. Sira, sira. Ne'ebé saida mak ha'u fó, saida mak ha'u halo, ne'e la iha ema ida mak obriga ha'u. Maibé ha'u halo, tanba ha'u nu'udar alin ida, ha'u sira-nia oan ka sira-nia sobriñu. Liu tiha mais ou menus 20, 30 minutos, Panglima ne'e fila fali mai iha sala laran. Depois mak tula ha'u ba iha Dom Ximenes Belo nia rezidénsia iha Lecidere, entrega ha'u, katak no futuru sira sei la estraga tan ha'u, ou la kaer tan ha'u. Husi ne'ebá, liu tiha oras balu, ha'u fila fali ba ha'u-nia fatin iha Kuluhun. I ha'u hetan fali situasaun ida bolu dehan wajib lapor. Entaun komandu sira iha fatin ida, ex Kodim Dili ninia sorin ne'ebá, uluk bolu Nusra Bakti, ne'e rezidénsia Kopassus sira-nian. Kada tersa ho kuarta-feira, ha'u tenke bá aprezenta iha ne'ebá. Katak ha'u mak ne'e, ha'u la halai ba ai-laran, ha'u la halai ba fatin seluk. I ha'u kontinua koopera ho ita-boot militár Indonézia sira. Ida-ne'e mais ou menus durante fulan ida, depois maka ha'u sees fali husi Dili laran. Depois sees fali husi Dili, bá fali ne'ebé? Bem, tempu ne'ebá fulan Agostu. Kaer ha'u iha fulan Juñu, i fulan Agostu nia laran, ha'u-nia primu ida eskola SMA iha Jakarta, naran Domingos Sávio, ke ha'u-nia primu rasik, ninia maun sira mós, maun rasik sira mós iha ai-laran. Balu mate, balu moris, aguenta to'o tinan 24. Ha'u-nia primu ne'e iha tinan kotuk bá, nia nu'udar Diretór Jerál Asuntus Bilaterais iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, agora nia konselleiru iha Jakarta. Nia férias husi Jakarta mai ho ró. Nia to'o iha Kuluhun, iha ha'u-nia fatin, nia haree ha'u la hanesan baibain ne'e, tanba fulan ida ho balu liubá ema baku ha'u, tortura ha'u, entaun nia sente triste uitoan. Nia dehan tanba sá ó-nia situasaun hanesan ne'e. Depois, ha'u-nia primu ida esplika ba nia. Nia hatete dehan agora, ha'u bá Lospalos. Ha'u fila mai ó la'o ha'u bá Jakarta. Ha'u dehan lae, ha'u manda ona surat ba maun sira iha ai-laran. Ha'u la bá Jakarta, ha'u deside ha'u hakarak bá ai-laran, hamutuk ho maun sira iha luta armada. Maibé Domingos hatete lae, maun sira sei la simu ó. Tanba ha'u mós uluk manda karta ba sira atu bá iha ai-laran, sira la simu ó, ne'e mak ha'u muda bá iha Jakarta. Liu tiha loron rua, ha'u simu duni karta husi ha'u-nia maun sira iha ai-laran. Katak husik ami de'it mak reziste iha ai-laran, alin kontinua de'it iha vila laran. Entaun liu semana ida ho balun, ha'u-nia primu ohin Domingos Sávio ne'e mós fila husi Lospalos mai fali Dili atu bá Jakarta. Ha'u hatudu surat ne'e, ou informasaun ne'e hato'o ba nia. Nia dehan la iha opsaun, ó tenke la'o ha'u bá iha Jakarta. Ho nune'e ha'u komesa la'o to'o iha Jakarta. Iha ne'ebá, fatin ne'ebé ha'u primeira vizita maka International Committee of the Red Cross, Palamera Internasionál, tanba sira mak iha asesu ba prizioneirus polítikus sira. i asesu mós ba informasaun nivel aas ne'ebé ita sira-ne'e la hatene, ema baibain la hatene. Ha'u bá vizita sira. I sira fó lista ONG ka LSM Indonézia, indivíduu balu ne'ebé ke husu para ha'u bele kontaktu sira. Tau iha altura ne'ebá, iha Indonézia, grupu ida ne'ebé abertamente kampaña a favór ba Timor husi kontestu direitus umanus, naran LPHAM, Lembaga Pembela Hak-Hak Asasi Manusia. Ninia diretór ezekutivu i fundadór ne'e ema eis-militár holandés ida, ne'ebé mak membelot, halai hamutuk fali ho tentara gerrilleiru Indonézia sira. Depois, to'o Indonézia ukun an, nia nafatin iha hela Indonézia, nia hola feto Indonézia. I ema ne'e komu konseitu ou hanoin ba mudansa polítika globál ne'e, nia sempre atualiza. Ho nune'e nia harii organizasaun bolu LPHAM, Lembaga Pembela Hak Asasi Manusia, iha dékada 80. Dékada 80. Entaun, embaixada rai seluk-seluk ne'ebé iha Jakarta, nia sempre halo kontaktu no hato'o informasaun Timor-Leste nian ba sira. Liuliu iha aspetu violasaun direitus umanus. Husi ne'ebá, mak ha'u koñese fali, tempu ne'ebá, joven Indonézia ida naran Agus Lennon. Ke nia rasik mós harii organizasaun ida maibé klandestinidade. Bolu PIPHAM, Pusat Informasi Pendidikan Hak-Hak Asasi Manusia. Ha'u halo ligasaun ho kolega ne'e. Maibé to'o momentu ida ha'u sente katak estudante sira timoroan hela iha Jakarta, em termos de nasionalizmu, lubuk ida iha, maibé konkreta ha'u ladún iha koneksaun di'ak. Nune'e ha'u deside bá fali Bali. Bali. Entaun bá iha Jakarta la to'o fulan, ha'u muda fali ba iha Bali. Iha Bali ha'u hetan ho maluk fundadores RENETIL ninian, no membru RENETIL senior sira. I enkuantu ha'u to'o iha ne'ebá, maluk sira ne'ebé na'in-lima husi Bali, se la sala, sira husu azilu polítiku iha embaixada Vatikanu no Japaun. Sira foin fila ba iha Bali, Indonézia sira lori bá fali iha Bali para kontinua fali sira-nia estudu. Entaun ha'u tama iha organizasaun RENETIL. Ofisialmente ha'u tama RENETIL ho idade 17 fulan ida ho balu. I tempu ne'ebá ha'u nu'udar membru RENETIL, nu'udar membru ba ema 34, orang ke-34. Ke ohin loron RENETIL membru ema rihun ba rihun, i kuandu ita ukun an iha referendum parese 3000 ou 4000. Maibé kuandu ha'u tama, ema foin 34. Oke. Ita-boot hamutuk ho foin-sa'e sira iha na'in 28 okupa Embaixada Amérika iha Jakarta durante Simeira Asia Economic Cooperation. Bele konta uitoan situasaun iha tempu ne'ebá? Bem, molok to'o iha ne'ebá ha'u bele konta tuir uitoan. Komu iha Bali, iha movimentu juvenil, estudante RENETIL. Tempu ne'ebá fontes úniku ne'ebé maka tama mai Timor no sai ba rai-liur. Através de kanais Igrejas Katólika no mós seluk-seluk, informasaun sira husi rai-laran barak liu, liu Bali, entaun ba ami, RENETIL nia liman, husi ne'ebá mak foin distribui fali ba organizasaun sira hanesan Amnistia Internasionál ou parlamentu sira iha rai seluk-seluk. Ha'u iha Bali faz parte ba Departamentu Seguransa Informasaun ninian. Entaun, ha'u bele iha asesu ba informasaun lubuk ida mós. Informasaun ne'e liuliu hanesan bainhira operasaun militár atu halo, halo iha ne'ebé, timoroan sé mak sai mau-huk, fó informasaun ba militár Indonézia, et cetera, et cetera. Maibé depois da masakre Santa Cruz, baze RENETIL iha Bali rahun. Ami tenke muda fali ba fatin seluk. dirijentes ka ulun boot RENETIL sira, na'in hira kedas tama iha prizaun, restu bá para kaer, no balu tenke sees husi bale. Entaun ha'u mós muda ba iha Jakarta. Jakarta. Maibé altura sei iha Bali, ami konsege halo petisaun ba autoridade polítikus internasionais sira, hanesan Sekretáriu Jerál ONU. Por ezemplu, iha fevereiru 1989, Dom Ximenes Belo hakerek karta ba Sekretáriu Jerál ONU, tempu ne'ebá naran doutór Xavier Pérez de Cuéllar. Karta ne'e Dom Ximenes Belo husu para atu halo referendum iha Timor. Iha Timor. Polítikus Indonézia, jornais Indonézia, hotu-hotu ataka Dom Ximenes Belo. Até kardinál naran Canalini, Francisco Canalini, núnsiu apostóliku, Duta Besar, embaixadór Vatikanu iha Jakarta. Até dehan saida mak Dom Ximenes Belo hakerek ba ONU, ne'e la reprezenta igreja, la reprezenta instituisaun, ne'e indivíduu. Indivíduu. Quer dizer, hotu-hotu fó sala ba Dom Ximenes Belo. Ami iha Bali iha setembru, tinan 89 ne'e duni, ami hakerek petisaun. Sin. Cento e tal pessoas. Petisaun ne'e, cento e tal pessoas mak asina, i ha'u konsege lori mós ba iha Solo buka maluk joven estudante sira para atu asina, balu fó tan hanoin, ha'u dehan lalika asina, ema sira-ne'e balu sai vise-primeiru-ministru tan, depois ita ukun an, sai ema boot ita-nia independénsia. I iha mós petisaun seluk, iha 90, se la sala, militár Irak invade nasaun viziñu bolu Kuwait, naran Kuwait. Kuwait. Ho forsa militár. Entaun, ami haree paralelu. Situasaun ne'e hanesan. Irak, país ida, ninia viziñu bá uza forsa invade nia nasaun. Amerikanu mobiliza komunidade internasionál, bolu dehan multinational force, sira bá defende Irak, halo funu kontra Irak, haruka Irak fila fali. Ami mobiliza entre ami ho ami, halo fali petisaun ida ba iha ONU, katak Timor nia kazu ne'e hanesan mós Irak ho Kuwait, tenke ajuda mós ami. Ne'ebé buat lubuk ida maka ami halo iha Bali, molok ha'u muda ba iha Jakarta. Liga fali ba iha konferénsia ka simeira Ásia, kooperasaun APEC, ne'e, Asia Pacific Economic Cooperation. Ne'e países tempu ne'e, agora nasoens hamutuk 26, mas tempu ne'ebá besik 20. Suharto, rejime Suharto, governu Indonézia nu'udar uma-na'in ba APEC. Ita-nia líder rezisténsia, señór Komandante Xanana, tempu ne'ebá nu'udar prizioneiru iha Jakarta. Haree husi interese globál, konferénsia mezmu ekonomia, maibé importante ba ita Timor-Leste. Tanba ida-ne'e, señór Xanana Gusmão hasai himbauan ida, apelu ida. Ba, apelu ne'e monu iha dirijentes RENETIL, ha'u-nia boot sira. Katak RENETIL presiza organiza manifestasaun boot ida para hatudu ba simeira, liuliu ema sira ne'ebé bá partisipa, hanesan Prezidente Amérika Bill Clinton, Primeiru-Ministru Austrália naran Paul Keating, no mós sira seluk-seluk. Ho nune'e problema Timor bele hetan atensaun i ema boot sira bele hanesan kona sira-nia fuan katak Timor-Leste labele haluha. Maibé fulan rua antes atu halo simeira, realiza simeira, Panglima Komandu Daerah Militer, xefe militár Jakarta, ho ninia área seluk-seluk ne'ebé besik, kuaze loroloron iha televizaun, iha jornál, iha rádiu, halo ameasa oioin. Katak sé-sé mak atu halo asaun ka mengganggu, bahasa Indonesia dehan mengganggu, APEC, atu animál ka sé de'it mós nia sei tiru mate fatin. Mate fatin. Entaun, ne'e diretamente hata'uk ema ne'ebé iha planu atu halo manifestasaun. Manifestasaun. Maibé ba ha'u no ba kolega balu, katak jenerál ho ninia liafuan ida ne'ebé kro'at, hakarak uza militár kontra maluk balu ne'ebé hakarak halo asaun pasífiku, justisa nian, ka pás ninian, ne'e hatudu katak jenerál ne'e ta'uk hela ita. Ta'uk. Mais ou menus to'o última dia, falta loron haat lima mak foin iha desizaun konkreta katak ami tenke halo. Tanba entre ha'u-nia boot sira, ami-nia líder sira mós reuniaun, hanoin la han malu. Iha opsaun balu dehan di'ak liu halo petisaun de'it. Iha opsaun seluk lae, ita tenke halo. Mas opsaun seluk dehan ita halo, mas ita sei mate hotu. Ita-nia organizasaun ninia funsionamentu sei la'o la di'ak. Mas desizaun finál dehan ami tenke halo. I tempu ne'ebá ha'u iha Jakarta, ha'u koñese di'ak embaixada sira, ha'u koñese fatin seluk, nune'e ha'u-nia belun eis-prizioneiru polítiku, Virgílio Guterres, membru senior RENETIL, ohin loron provedór direitus umanus. Nia fó informasaun mai ha'u, i ami koordena hamutuk, i ami halo duni asaun. Ema 70 e tal pessoas sa'e ou viajen ho komboiu, kereta api husi Surabaya, ba Jakarta. Dia 11 de novembro, sesta-feira ida, ba Jakarta. Ha'u hein sira. Ha'u ho ekipa ki'ik ida hein sira iha estasaun naran Pasar Senen. Iha dia 12 de novembro, ke loron komemorasaun masakre Santa Cruz nian ba dala tolu. Maibé informasaun sobre asaun ne'e parese ke intelijénsia Indonézia sira hatene ona, ou hatene kuis ona. Ou nune'e bainhira ha'u-nia maluk sira ho komboiu to'o iha estasaun komboiu, mais ou menus tuku 7 dadeer-saan liu uitoan, maioria sira kaer. I lori kedas ba detensaun polísia, no mós ba militár Kodam ninian. Ha'u hamutuk ho maluk 28 pessoas, ho meius saida de'it mak ami iha, ami konsege eskapa husi Forsas Armadas Indonézia nian, i tama ba iha Embaixada Amérika ninian. I asaun refere bele hatete katak estraordináriu. Tanba liafuan kasar karik, ema halo festa boot ida, gasta osan lubuk ida, ba iha nakau oin, ba hotu konsentra, ami ba sobu kedas ema nia festa. Difisil, estraordináriu. Ya. Oke. Agora, iha mós, rona katak, rona informasaun balun katak iha 92 to'o 94, molok sai ba rai-liur ne'e iha, konsege jenerál ou ministru balun ke ita-boot koñese, bele partilla uitoan? Bem, kuaze ema Timor hotu-hotu ke hela iha Bali ka Jakarta ka fatin seluk, sira hetan apoiu, pelumenus nia inan-aman ka família ruma sustenta sira. Sustenta sira. Atu nia hela de'it iha ne'ebá tuir kursu ruma ka tama mahasiswa universidade ka kualkér. Mas ha'u la iha situasaun ida-ne'e. I oinsá para atu bele, inglés dehan survive, bele kontinua moris iha inimigu nia leet, ita tenke hamutuk ho inimigu sira. Ho nune'e ha'u konsege, ho ha'u-nia kolega, primu ida agora embaixadór iha Kamboja, naran Hermenegildo Kupa Lopes. Iha 92, 94, ami konsege hetan malu ministru na'in 20 resin. Ne'e ministru ne'ebé sei ativa tempu ne'ebá. Ho eis-ministru 20 liután. Embaixadór no mós eis-embaixadór. Jenerais totál liu 60. Ne'e jenerais fitun sira. Aumenta husi koronél, tenente-koronél ba to'o jenerál hotu ne'e 200 e tal pessoas. I ida-ne'e hanesan arte da vida ida, seni hidup ida. Bele konvive ho sira, moris ho sira, hatene informasaun husi sira, i uza informasaun sira-nian ne'e para bele fali uza ba ita-nia interese. Dentro de komesu husi tinan 92 ba 94, memória ida ne'ebé ke ha'u bele hatete mós, ema seluk parese la halo. Bele halo, mas to'o agora ha'u seidauk hetan literatura ida ba ida-ne'e. Até ministru negósiu estranjeiru, Ali Alatas, ha'u ho ha'u-nia kolega na'in-tolu, ami bá hetan malu ninia office, ninia gabinete. I loron ida ha'u mesak, iha loron Islam nian, Idul Fitri, ha'u mesak bá tan iha ninia rezidénsia. Ha'u lori tais ida bá, ha'u lohi dehan ha'u foin fila mai husi Timor. I tiu sira, ema sira iha Timor fó ole-ole ida ka cendramata ida para bele mai entrega ba señór ministru, nia simu ha'u di'ak loos. I liga fali ba konferénsia APEC ohin novembru 94, iha ne'e, iha ha'u-nia liman, iha livru ida. Livru ne'e amerikanu ida mak hakerek. Oke. Amerikanu naran Arnold Cohen. Nia intelektuál ida. Nia uluk jornalista rádiu, iha fatin ida bolu Ithaca, iha Nova York. Jornalista ne'e bainhira akontesimentu iha fulan outubru, ba Balibo, jornalista na'in-lima ema ohin ne'ebá. Nia rona i nia hasai iha rádiu iha Amérika. Nia jornalista primeiru amerikanu ne'ebé maka hasai iha notísia Amérika katak iha Timor Portugés, iha fronteira, militár Indonézia sira kaer no oho jornalista na'in-lima. I Arnold Cohen, autór ba livru ida-ne'e, iha 1979 nia hakerek livru ida, primeiru livru ne'ebé nia hakerek kona-ba Timor, An Act of Genocide. Ne'e esplikasaun ida detalle sobre violasaun direitus umanus, métodu saida mak militár Indonézia sira uza para oho, neineik, oinsá atu akaba timoroan sira. Iha livru ne'e iha pájina 190, iha pájina 190, nia hakerek kona-ba akontesimentu iha okupasaun Embaixada Amérika, novembru 94, APEC ninian. Iha livru ne'e hatete, kompara ho eventus polítiku hotu-hotu iha Timor laran, husi Balibo 5, 75, ba 7 de dezembro 75, ba iha kapturasaun ou matebian no mós rezisténsia fatin seluk-seluk, ba to'o iha vizita Papa João Paulo II, mai to'o iha 12 de novembro, haree husi influénsia ka publikasaun média internasionál, nia temi média internasionál ne'e média husi países influénsia sira. Hanesan Reinu Unidu, Fransa, Estadus Unidus Amérika, Japaun, Kanadá, no seluk-seluk. Ne'e país influénsia sira mundu ne'e. Politikamente sira mak kontrola. Iha livru ne'e hatete katak, entre eventu hotu-hotu iha Timor laran, ami-nia asaun iha Embaixada Amérika laran, ninia impaktu mundiál ba média internasionál boot liu hotu-hotu kompara ho eventu sira seluk. Iha ne'e nia hatete, iha inglés dehan during few days. Nia katak iha loron balu nia laran. Maibé ha'u akompaña, ha'u halo peskiza ida iha loron haat ba loron lima ninia laran, televizaun boot mundiál nian bolu CNN, amerikanu nian. Kada minutu 30, 30, sempre iha breaking news. I la'ós ida-ne'e de'it. Revista boboot sira, hanesan The New York Times, Washington Post, no mós Boston Globe, ho seluk-seluk, hanesan The Times Inglaterra nian, konsege tama iha editoriál. Editoriál. Ida-ne'e susar Timor atu hetan. Ne'ebé Arnold Cohen, señór Arnold Cohen, iha 99, nia hakerek tan fali livru ida-ne'e sobre papél Igreja Katólika ou Dom Ximenes Belo nian, ba ita-nia luta ba ukun-an nian. I, klaru, la'ós autór ou intelektuál hanesan Arnold Cohen ne'e, la'ós nia mes-mesak. Maibé, señór Arnold Cohen ninia papél ba ita-nia ukun-an ne'e importante tebes, tanba nia mak fó asisténsia mós ba señór José Ramos Horta, iha dékada 80 no 90, oinsá atu tama iha Senadu Amérika ka Kongresu Amérika nian. Oke. Tanba tempu, atu husu lalais, tan mós bele lalais, iha abríl 95 ne'e, Prezidente Suharto fila husi vizita Estadu iha Alemaña ne'e. Iha aviaun laran halo konferénsia imprensa ida katak sei kaer no kastigu ema sira ne'ebé kontra ninia rejime. Tuir nia ko'alia katak lian Indonézia gila ka, no edan. Ne'e, bele hamoe jornál. Bele esplika uitoan ka, fó sai uitoan. Be tempu ne'ebá iha fulan abríl, iha Alemaña sidade primeiru, sidade ida naran Hannover. Iha eventu espozisaun boot ida indústria nian, Suharto bá vizita ne'ebá. Ami timoroan na'in-neen. Grupu ida bá lobi iha parlamentu no governu sira ne'e lideradu husi Domingos Sarmento Alves, ha'u-nia kolega, na altura nia foin ita ukun-an nia nu'udar embaixadór iha Japaun no mós Amérika. Grupu ida fali na'in-rua la'o ho ha'u, ami-nia servisu ne'e sabotajen, Suharto bá vizita iha ne'ebé, ami bá abuza ka halo gangguan iha ne'ebá. Liu tiha loron haat, iha fatin ida naran Dresden, iha manifestasaun ida ne'ebé ke ha'u hatete katak ami konsege manán simpatia autoridade sivíl no polísia sira iha sidade Dresden. Entaun sira proteje ha'u, proteje ami, fó liberdade ba ami para atu halo asaun naran katak labele fizikamente ataka Prezidente Suharto. Ho nune'e iha dadeer-saan, iha asaun iha rua. Dadeer-saan besik tuku 10, iha muzeu naran Zwinger. Ami halo asaun ne'ebé ke ha'u mak lori duni mikrofone. Ho liafuan ida ne'ebé ke Suharto nia vida tomak nunka rona. Iha, ami halo duni, ha'u halo duni. I iha momentu ida, iha momentu ki'ik ida iha manifestasaun nia laran, konsege distánsia ha'u ho nia la to'o metru 2, pelumenus metru 1 hanesan ne'e, konsege jornál ida iha ha'u-nia liman, ha'u baku husi kotuk kona duni ninia ulun fatuk. Tuir fali loraik, oras 1 ho balu, iha fali estrada mota ninin, ami iha para bis, delegasaun ne'ebé iha bis laran, mas tempu ne'ebá Suharto nia oan-feto i nia feen, intelijénsia sira halai lakon ona ba fatin seluk, bis ne'e kompostu husi Ministru Habibie no mós Ministru Ali Alatas ho seluk-seluk. I Ministru Alatas, ami komu provoka, nia konsege hasai liman-fuan ida ne'ebé imorál ou malkriadu ba ha'u no ha'u-nia kolega sira. Suharto komu ninia parese xefe intelijénsia ka informasaun nia semu katak ema sira ohin halo moe ita, no mós konsege liman ou jornál kona ita-nia ulun ne'e, ema Timor ne'ebé hela iha rai-liur. Entaun nia fó sala fali ba ema Indonézia sira, ne'ebé ke iha fulan hanesan sira iha duni Alemaña, tuir duni konferénsia iha sidade seluk, ami hetan malu duni, maibé iha akontesimentu Dresden nia la iha ne'ebá. Nia tenke fó fali sala ba sira, i konsege kaer duni, i prosesa ha'u-nia kolega ida naran Doutór Sri Bintang Pamungkas, ba iha tribunál no julga nia i deside nia, tribunál deside nia komarka, parese tinan ida hanesan ne'e. Oke. Bele fó sai mós katak ami rona katak ita-boot mós atu hakerek livru, autobiografia polítika. Bele. Livru akaba ona. Agora sei faze revizaun. Oke. Enkuantu ita hakerek livru akaba ona, mas seidauk publika, ne'e katak informasaun foun seluk ita sei presiza nafatin. Sei presiza. Ha'u hakerek livru tanba hanesan ne'e. Sé de'it atu iha Europa ka Amérika ka Ázia. Se ita bá Universidade Tóquio, ka Leiden, ka Sydney University, ka Universidade Coimbra. Ita bele hetan literatura, livrus, maibé autór sira-ne'e kuaze ema estranjeiru hotu. I seluk fali, ita-nia país viziñu Indonézia ne'ebé okupa militarmente durante tinan 24, ohin loron sira-nia populasaun mais ou menos 270 e tal milhões. Ema Indonézia intelektuál sira hatene katak Timor ukun an ne'e la'ós tanba ita-nia esforsu, la'ós tanba ita rasik mak luta, i la'ós ita mak hadau, maibé dehan katak ne'e fó husi ema malae sira. Tanba ida-ne'e livru ha'u hakerek, besik pájina 500 hanesan ne'e, finaliza ona, mas ha'u sei hein nia momentu ne'ebé di'ak para bele hatún. Nia títulu, no momento nia títulu, komu primeiru sei publika Indonézia, entaun palavra ki'ikoan iha leten ho ha'u-nia naran, tuir iha kraik, hakerek Jalan Menuju Kemerdekaan, nia inglés dehan Journey to Independence. Pois títulu prinsipál, Mempermalukan Soeharto dan Reaksi Alatas. Ne'e ho foto Soeharto nian, no mós Alatas ho liman malkriadu nian. Maibé ho razaun balu ha'u seidauk bele publika. Parese tinan ida rua tan, mas ha'u seidauk hatene loos bainhira mak atu bele publika. Oke. Ita-boot nia mensajen refleta ba ita-nia istória sira ne'ebé ohin temi, ne'ebé halo mós iha diáspora mós rai-laran, hahú husi ne'ebá. Agora, ita-nia valór, husi valór istóriku sira ne'ebé ba ita-nia rai, no mós ita-boot nia mensajen. Bem, ohin loron ita atu selebra tinan 25 ba ita-nia loron liberdade, ne'e? Komesa husi agostu dia 30, 99, rezultadu hatudu ita manán, entaun ita hetan ita-nia liberdade. Liberdade ita hetan ona. Agora ida-ida ita tenke oinsá para atu kontribui ba ita-nia nasaun, ba ita-nia estadu. Tantu joven ka sidadania sé de'it. Na'i-ulun ka governante sira ne'e servidór ba estadu. Ita sira-ne'e nu'udar povu ita kontribui, koopera ho sira para na'i-ulun sira-nia planu di'ak ba ita, governante sira-nia hanoin di'ak ba ita, sira bele implementa ho di'ak, hodi nune'e bele atinje mehi ida ne'ebé uluk ita-nia fundadór nasaun sira hatete. Ukun-an, la'ós manán de'it bandeira ka RDTL. Maibé hadi'a povu nia moris. I hadi'a povu nia moris la'ós buat fasil. La'ós tinan 20, 30, 50, dehan to'o ona, lae. Se fasil karik, amerikanu sira la presiza iha ona eleisaun. Tanba sira manán funu kleur ona, ukun-an kleur ona husi kolónia Britânia sira. Se buat sira-ne'e fasil, Indonézia mós la presiza iha eleisaun tinan 5-5, tanba sira mós ukun-an tinan 70 ka 80 ona. Maibé, ba ha'u importante mak ita hakmatek ba alin juventude oan sira di'ak liu estuda. Ita iha hobi ka gosta desportu buat seluk, di'ak liu buka malu oinsá atu tuir desportu sira ne'ebé iha kompetisaun rejionál no internasionál para bele lori ita-nia imajen Timor nian. La'ós buka fali grupu ka arte seluk ne'ebé maka oinsá halo kanek fali ita-nia maluk, sunu fali ita-nia maluk nia uma, estraga fali imajen Timor. I di'ak liu ida-ne'e para. Tanba ohin loron ukun-an ona la'ós ita atu uza fali fíziku para estraga fali ita-nia maluk sira seluk. Ukun-an la'ós buat fasil. Iha ne'e ha'u aproveita hatete, atu hetan referendum hanesan Timor nia 99, ita-nia maluk sira husi kontinente Áfrika, rai naran Sahara Osidentál. Sira-nia movimentu libertasaun naran Frente Polisário. Loloos sira mak hetan oportunidade uluk. Sira loloos hetan iha 90 e 91, hetan referendum. Maibé, tanba ho problemas polítikas balu, kontinua muda, muda, muda to'o ohin loron seidauk iha referendum. Negosiasaun atu hetan dame ka pás, palestinianu sira ho Israel halo uluk liu duké Timor nian. Até Yasser Arafat, eis-líder Palestina nian ka PLO nian, nia hetan Nobel da Paz. To'o ohin loron Palestina seidauk hetan pás. Independénsia sira seidauk goza. Ne'ebé ita, pelu sorte, ita hetan referendum iha 99, mezmu situasaun difisil, milísia sira ne'ebé Indonézia sira suporta para terror ita, oinsá para referendum ne'e atu kansela ka atu adia fali, mas ho líder estratéjiku hanesan Xanana, ne'ebé hatete lae, nafatin, referendum la'o nafatin. I konsege halo duni, i ohin loron ita hetan tiha ona ita-nia independénsia. Ha'u hanoin ha'u-nia mensajen mak ida-ne'e, i dala ida tan obrigadu ba ita bele konvida ha'u mai iha fatin ida-ne'e. Oke. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa, ne'ebé partilla ona istória rezisténsia hahú husi idade sei ki'ik, hahú nune'e mós mai baze de apoiu, to'o konsulta populár 30 de agostu 99. No ohin, tinan ne'e ita halo ona ba tinan 25. Espera katak ho istória sira-ne'e bele sai hanesan memória ba ita-nia rain. Dala ida tan obrigadu barak. De nada. Oke. Ba haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós rai-liur, ne'e mak ninin no rohan husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Evaristo Soares Martins, hamutuk ho ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in.